مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز. الآن سأذكر الأفعال التي تنتهي ب ER وتنتمي إلى المجموعة الثانية. مثال: grandir يكبر، سنقول je grandis. maigrir ينحف، سنقول je maigris، أي أنحف أو ينقص وزني. je grandis أكبر. rougir يستحيي، je rougis أستحيي. bondir يقفز، je bondis أقفز. إذا سأحاول أن أركب جمل باستعمال هذه الأفعال. سأحاول تصريف هذه الأفعال إلى الحاضر، وسأعلمكم كيف نقوم بتصريف أفعال المجموعة الثانية أو الأفعال التي تنتهي ب ER وتنتمي إلى المجموعة الثانية. grandir يكبر، grandir يكبر. je grandis vite. j'irai bientôt à l'école. أكبر بسرعة، سأذهب قريبا إلى المدرسة. je grandis أكبر vite بسرعة. j'irai سأذهب. سأذهب. bientôt قريبا. قريبا à l'école إلى المدرسة. هنا أتكلم فقط عن je grandis أكبر. je grandis أي la conjugaison du verbe grandir إلى الحاضر au présent أي نصرف الفعل grandir، وgrandir ينتمي إلى المجموعة الثانية. قلنا الأفعال التي تنتهي ب ER sauf aller أي باستثناء aller فهي تنتمي إلى المجموعة الأولى. وأيضا هنا سأقدم لكم الأفعال التي تنتهي ب ER وتنتمي إلى المجموعة الثانية. هناك أفعال تنتمي إلى المجموعة الثالثة وتنتهي ب ER، وهنا سأقدم لكم الأفعال التي تنتمي إلى المجموعة الثانية. إذن هنا لاحظوا معي الفعل ينتهي ب ER. في je حذفنا ER ووضعنا ES. إذن ES في je عندما نستعمل le pronom personnel الضمير الشخصي je فإننا نقول je grandis، أنا أكبر vite بسرعة. أنت تكبر بسرعة، ستقول tu grandis. إذا أردت أن أقول لك أنت تكبر بسرعة سأقول لك tu grandis vite. أنت تكبر بسرعة. il grandit avec T. il grandit vite. هو يكبر بسرعة. il grandit vite. j'irai bientôt à l'école. سأذهب قريبا إلى المدرسة. لن نتكلم عن الفعل aller مصرف إلى الفيتور، j'irai مصرف إلى الفيتور simple. هنا ما يهمنا هو le présent، وبعد ذلك سأشرح جميع الأزمنة، le passé composé، le passé récent، le passé antérieur، يعني جميع الأزمنة. إذا أردت أن أقول هو يكبر بسرعة سأقول il grandit vite. نحن نكبر بسرعة، nous grandissons. لاحظوا معي أضفت I2S ONS. nous grandissons vite. أي عندما تجد nous grandissons فاعلم أنه تصريف الفعل grandir إلى الحاضر. أي عندما تريد أن تقول نحن نكبر بسرعة ستقول nous grandissons vite. أنتم تكبرون بسرعة، vous grandissez vite. نضيف I2SEZ. هم يكبرون بسرعة. ils
grandissent. نضيف I 2S E N T. I 2S E N T. إذا لتصريف الفعل grandir إلى الحاضر نقول je grandis أكبر. Tu grandis تكبر. Il grandit يكبر. Nous grandissons نكبر. Vous grandissez تكبرون. Ils grandissent يكبرون. لاحظوا معي في je نضيف النهاية es وفي tu نضيف أيضا النهاية es وفي il نضيف النهاية it وفي nous نضيف i 2s ons وفي vous نضيف i 2s ez وفي il نضيف i 2s ent. نحتفظ دائما بغران. نحذف er للمصدر. نحذف للفعل er. لاحظوا معي نحذف er ونحتفظ بغران. إذا نحتفظ بغران وبذلك نكون قد قمنا بتصريف الفعل grandir إلى الحاضر وقمنا بتركيب جمل باستعمال هذا الفعل. الآن سأمر إلى maigrir. maigrir ينحف. maigrir ينحف. Je maigris beaucoup depuis quelque temps. Je suis un régime strict. هنا je suis أتابع. le verbe suivre. الفعل suivre. إذن je maigris أفقد الكثير من الوزن أو أنحف. je maigris beaucoup أفقد الكثير من الوزن. je maigris أنحف أو أفقد الوزن. depuis quelque temps لفترة من الوقت. je suis un régime strict. أنا أتابع نظام غذائي صارم. je maigris يعني أفقد الوزن beaucoup الكثير depuis quelque temps لفترة من الوقت. je suis أتابع الفعل suivre ليس الفعل être au présent. je suis un régime strict. أنا أتابع نظام غذائي صارم. ما يهمنا هنا هو je maigris. je maigris أي أنا أنحف. لاحظوا معي أننا حذفنا er وأضفنا es. حذفنا er وأضفنا es. je maigris beaucoup depuis quelque temps. je suis un régime strict. إذا أردت أن أقول أنحف أنا أو أفقد الوزن أنا أقول je maigris. ولكن إذا أردت أن أقول أنت تنحف أو أنت تفقد الوزن سأقول tu maigris. tu maigris. نحتفظ ب es. إذن es في je و es في tu. tu maigris beaucoup depuis quelque temps. تفقد الكثير من الوزن لفترة من الوقت. il maigrit. il maigrit. هنا نضيف it. it. il maigrit. il maigrit يفقد الكثير من الوزن. il maigrit. nous maigrissons. nous maigrissons نفقد نحن الكثير من الوزن. nous maigrissons beaucoup depuis quelque temps. nous maigrissons beaucoup depuis quelque temps. نحن نفقد الكثير من الوزن لفترة من الوقت أو منذ فترة من الوقت. vous maigrissez. vous maigrissez نضيف i 2s e z. vous maigrissez beaucoup depuis quelque temps أي تفقدون الكثير من الوزن لفترة من الوقت. vous maigrissez beaucoup depuis quelque temps. vous maigrissez beaucoup depuis quelque temps.
تفقدون الكثير من الوزن لفترة من الوقت. ils maigrissent, ils maigrissent أي يفقدون الكثير من الوزن. ils maigrissent beaucoup, ils maigrissent beaucoup. أضفنا I de S E N T. يمكن أيضا نقول les enfants maigrissent, les enfants maigrissent beaucoup depuis quelque temps. الأطفال يفقدون الكثير من الوزن منذ فترة من الوقت. إذن هنا إذا نقول أنا فقدت الكثير من الوزن يمكن أن نقول je maigris. إذن من السهل أن تقوم بتصريف الفعل maigrir إلى الحاضر. الآن سأمر إلى الفعل rougir. rougir يستحيي. rougir يستحيي. je rougis chaque fois que je parle en public. Je suis très timide. Je rougis chaque fois que je parle en public. Je suis très timide. Je rougis أستحيي. chaque fois في كل مرة que je parle أتحدث en public أي في مكان عام. je suis très timide أنا خجول جدا. je rougis chaque fois que je parle en public. je suis très timide. je rougis chaque fois que je parle en public. je suis très timide. je rougis أستحيي chaque fois في كل مرة je parle en public أتحدث في مكان عام. je suis très timide أنا خجول جدا. je suis très timide أنا خجول جدا. إذن je rougis chaque fois que je parle en public. je suis très timide أستحي في كل مرة أتحدث في مكان عام. أنا خجول جدا. إذن ما يهمنا هنا هو je rougis أي أستحيي. je rougis أستحيي. tu rougis أنت تستحيي. دائما نحتفظ ب es في je و es في tu. il rougit نضيف it. إذن es it. النهايات هنا أتكلم عن النهايات. il rougit chaque fois que. إذن هنا il rougit chaque fois qu'il parle. chaque fois qu'il parle en public. il est très timide. il est très timide. إذن il rougit هو يستحيي. nous rougissons أي نحن نستحيي. nous rougissons. إذن أضفنا I de S O N S وحذفنا IR. إذن nous rougissons chaque fois que nous parlons. هنا أحاول تصريف الفقرة بأكملها إلى الحاضر. nous rougissons chaque fois que nous parlons en public. nous sommes très timides. nous sommes timides avec S. nous rougissons chaque fois que nous parlons en public. nous sommes très timides. ما يهمنا هو nous rougissons أي نستحيي. إذا نضيف I de S O N S. أو vous rougissez. أنتم تستحيون. vous rougissez أنتم تستحيون. chaque fois que vous parlez en public. vous êtes très timide. إذن vous rougissez نضيف I de S E N T. إذا أردنا نتكلم عن هم يستحيون سأقول ils rougissent. ils rougissent نضيف ENT. هم يستحيون. chaque fois qu'ils parlent en public ils sont très timides. إذن ils rougissent هم يستحيون. الآن سأمر إلى الفعل bondir. bondir
يقفز. Je bondis de joie. Quand tu me donnes des bonbons au chocolat. Je bondis de joie quand tu me donnes des bonbons au chocolat. Je bondis أقفز de joie من الفرح. Quand عندما tu me donnes تعطيني des bonbons أي حلوى au chocolat الشوكولاتة. إذن je bondis أقفز. Je bondis de joie من الفرح. أقفز من الفرح. Je bondis de joie أقفز من الفرح. Quand tu me donnes عندما تعطيني quand tu me donnes عندما تعطيني des bonbons au chocolat أي حلوى الشوكولاتة. الآن حذفنا ER لنضيف ES. حذفنا ER لنضيف ES. إذا أردت أن أقول أقفز من الفرح أو أقفز je bondis. أقفز je bondis. أنت تقفز tu bondis. هو يقفز il bondit. Il bondit de joie. هو يقفز من الفرح. إذن tu bondis de joie. تبقى النهاية ES. ES. Tu bondis de joie. تقفز من الفرح. Il bondit de joie. Il bondit de joie نضيف IT. Il bondit de joie هو يقفز من الفرح نضيف IT. Nous bondissons de joie. Nous bondissons de joie. نحن نقفز من الفرح. Nous bondissons de joie. Vous bondissez de joie. أنتم تقفزون من الفرح. Vous bondissez de joie. أنتم تقفزون من الفرح. Ils bondissent de joie. Ils bondissent de joie. هم يقفزون من الفرح. أو elles bondissent de joie. Elles bondissent de joie. هن يقفزن من الفرح. إذا مشاهدينا الكرام حاولت أن أقدم لكم مجموعة من الأفعال أي أفعال المجموعة الثانية مصرفة إلى الحاضر. إذا قلنا في جو نضيف ES. في tu أي le pronom tu نضيف ES أيضا كنهاية. في il نضيف IT. في nous نضيف I2S ONS. وفي vous نضيف I2S EZ. وفي il للجمع نضيف I2S ENT. إذن ES كنهاية. ES في tu. IT في il. I2S ONS في nous. I2S EZ في vous. و I2S ENT. إذا أردنا تصريف أفعال المجموعة الثانية والتي تنتهي ب ER